Hakha Service RV a ngeitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tutan ah kan nu bup in a kan timhpiakmi Matthai thawngṭhabia dal 17 cangkhat in cangkua tiang kan rel ta lai. Cu hnu ni ruk ah Jesuh nih Peter le Jeim le a nau Johan kha tlang sangpi cungah anmah lawng tein a kaipi hna. An hmai ah cun a mui kha aa thleng i a hmai cu ni bangin a ceu i a hnipuan cu ceu bantukin a rang. Cun a zultu pathum hna nih cun Jesuh cu Moses le Elijah le he bia an i ruah kha an hmu. Cucaah Peter nih cun Jesuh cu a hun thawh i, Bawipa, hika a um hi a nuam. Na duh ahcun thlam pathum in kan sakpiak hna lai. Nangmah caah pakhat, Moses caah pakhat, Elijah caah pakhat, tiah a ti. Cuti i bia a chim lioah cun a ceumi minmei nih cun minmei nih a run zelh hna i minmei chung cun aw nih, Hi pa hi ka dawtmi ka fapa, ka lung a ka tong ngaingaimi a si. Amah bia kha ngai tuah u, tiah a ti. A zultu pawl nih aw kha an theih tikah an thin a phang tuk i vawlei ah an bawk. Jesuh cu a ra i a tawngh hna i, "Tho u, nan thin phang hlah u," tiah a ti hna. Cucaah van lei kha an hun zoh i Jesuh lawnglawng kha an hmu. Tlang cungin an ṭum pah ah khan, "Hi thil nan hmuhmi hi Mi Fapa hi thihnak in thawhter ka si ṭhan hlan ahcun ahohmanh chim hna hlah u," tiah a ti hna. Bawipa thangṭhat bia a si. Maw Bawi Khrih nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Khrih a dawtmi u le nau hna, August ni ruk, 2026 ni ah kan nu bupi nih kan Bawipa Jesuh Khrih muihmai thlennak Transfiguration of the Lord timi puai sunglawi ngai in a kan tuahpiak ni pi a si. Hi ni ah a tlangter in thazaang lakṭi le ruahṭi kan duhmi cu zei si ti si ahcun Matthai dal 17 cang nga na chungah hi pa hi ka dawtmi ka fapa, ka lung a ka tong ngaingaimi a si. Amah bia kha ngai u timi hi bia tlangtar in thazaang lakṭi le hrawm kan duh hna. Voikhatnak Baibal kan relmi Daniel tal sarih cang kua in cang hra, 13 in 14 chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Prophet Daniel nih a hmuhmi zungzal a nungmi tiin bawi ṭhutdan cung ummi a ṭhumi Prophet Daniel nih a hmuhmi kha kan hmuh. 14nak chungah zeidah kan hmuh? Bawinak le sunparnak le siangpahrang ṭhawnnak amah cu pek an si i cucaah miphun zakip le holh phun zakip nih a rian kha an ṭuan. Bawi a sinak cu zungzal in a hmunmi bawi sinak zeitik hmanh ah a dong lo ding a si i siangpahrang ṭhawnnak a ngeimi cu zeitik hmanh i hrawh khawh lomi ṭhawnnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih bawi a sinak kong, siangpahrang a sinak kong Prophet Daniel nih a hmuh chung kha nihin ah kan hmuh khawhmi a si. Cu ve bantukin Sam chung zongah Sam hla dal 97 pakhat in pahnih, panga in paruk, pakua chungah Bawipa cu siangpahrang a si, maw vawlei i lawm tuah ti. Rili chung i ummi tikulh vialte hna i lawm u ti. Khuadawm le muihnak kha a velchum in an um, a pennak cu dinnak le biading cungah a hram a bunh ee, a ti. Lianngan Bawipa, nangmah cu vawlei cung dihlak uktu na si. Pathian dang Pathian vialte hna nakin a let tampi in na ngan deuh ee, a ti. Salm hla cungah response cungah liannganmi Pathian, Pathian dang a timi Khuachia pathian, khuazing pathian hna vialte nakin nang a let tampi a ngan deuhmi na si ee. Nangmah cu vawlei cung dihlak a uk tuk na si ti. Nihin ah ka samhla chung zong kan hmuh khawhmi a si. Chim duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu siangpahrang vialte lak siangpahrang, bawi vialte lak ah bawi bik a sinak kha cungnung bik Pathian a sinak kan Bawipa Jesuh Khrih sinak kha Profet Daniel chung siseh, cun samhla chung zong siseh nihin kan hmuh khawhmi a si. Cu ve bantukin voi nih Bible kan relmi Second Peter dal khat nak canghlei ruk in canghlei kua chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Mithiang Peter nih kan Bawipa Jesuh Khrih a sunparnak nihin ah a muihmai a thlennak a hmutu a sinak kha tehte a khannak kan nih ah kan hmuh khawhmi a si, kan relmi a si. Hihi mi phuahchawmi le tuanbia tuktak kha kan rihmi a si lo ee ti. A lianngannak kha kan mit hrimhrim in kan hmuh. Sunparnak cungnung nih hi hihi ka dawtmi ka fapa, ka lung a ka tongtu a si tiah a ti i Pathian kan Pa nih upatnak le sunparnak a pek tiah khan cuka hmun ah cun kannih kha kan um ve ee a ti. Tlang thiang cung i amah sin kan um lio ah hi aw cu vancung a run kha kanmah hrimhrim kan theih ee a ti. Profet vialte hna nih an chimmi kha te cu aw kan theih bak in kan zumh chinchin ee a ti. Nihin ah Peter nih kan Bawipa Jesuh Khrih kong ah tehte a khannak kha a voicinnak Baibal kan relmi chungah khan nihin kan hmuh khawhmi a si. Nihin Tabor tlang kan Bawipa Jesuh Khrih nih Peter le Jeim le Johan a kaipi hna tikah khan cu tlang Tabor tlang ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a muihmai kha a vun thlen i a hmai cu ni bang in a ceu i a hnipuan zong kha hawhra bantukin a rang dih a ceu dih a ti. A zultu pathum hna nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih, Moses le Profet Elijah he bia an i ruah kha an hmuh tikah Peter nih Jesuh cu a hun thawh i zeitin Bawipa hika ah hin um a nuam tuk eh a ti. Cucaah na duh a si ahcun thlam pathum kan i sakpiak hna lai. Nangmah caah pakhat, Moses caah pakhat, Profet Elijah caah pakhat kan serpiak lai. Cu ti a chim lio ah minmei chung cun minmei nih annih cu an run zelh hna i minmei chung cun aw pakhat an them zetin hi pa hi ka dawtmi ka fapa ka lung a ka tong ngaingaimi a si. Amah bia kha ngai tuah u tiah minmei chung cun Pa Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha tehte a khannak amah pumpak nih hi vawlei mi khamh awkah vawlei mi sualnak kalpi awkah lakpiak awkah vawlei mi kan ca a run peknak kha mi vialte nih hmu hna seh ti a duh caah tehte a khannak kha phuanchin dingah a zultu pathum hna sinah khan tehte khan a rak chimmi aw te hi a si. Nihin kan Pa Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih aa rung thlahmi kan Bawipa Jesuh Khrih a aw te kha ngai ding ah zulh ding ah nihin ah nang le kei a kan chim. Nihin kan vawlei pumpi Facebook in chung seh thawngpang kan zoh tikah hin thawngpa ṭha nak in thawngpang chia hi nihin ah kan theih liomi a si. Pawngkam kan zoh tikah cu ve bantukin a si. Thahnawnnak, lainawn tete hna phunphun in thangchiat soiselnak tete nihin ah kan theihmi a si. Kha vialte nak in nihin ah zumtu Khrihfa nih kan thei ding cu zei a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih aw te kan ngai ding le kan Bawipa Jesuh Khrih a bia te hi kan zul dingmi le hi a bia hi nihin ah nang le kei nih kan thei dingmi le kan zul ding a si ti nihin ah kan hmuh khawhmi a si. Nang le kei zong kan Bawipa Jesuh Khrih a muihmai a thlen bantuk in nifatin kan nun ah kan i thlen ve dingmi zong a si ti zong philh hlah usih. Second Korin a nga dalna cang hlei suri chung zeidah kan hmuh cu mi zeihmanh nih Khrih an i pehtlai ti ahcun Khrih chung a um tik ahcun an nunning hlun kha a lo nunning thar kha a thawk cang ee a ti. Kan Bawipa Jesuh sunpar liangngannak he mi vialte nih hmu hna seh ti a duh caah a muihmai ai thlen bantuk in nang le kei zong mi vialte hmuh khawh dingah kan Bawipa Jesuh Khrih muihmai ai thlen bantuk in nifa kan nunnak in kan nun hlun vialte kha thlarau thah in kan i thlen ding a si i nunning thar in Khrih ah hin kan i thawh dingmi a si ti hi zeitik man philh hlah u si. Khrih ai thawhmi nun ah mi nih zohchun tlak le lak dingmi, in nunpi dingmi, nihin nang le kei in thawh in a kan hmutu hna nih aw hi Pathian fanu, Pathian fapa, Khrih dawtmi, Khrih nih a dawtmi fanu fapa an si ti kha a kan zum te ding ding khan nihin ah kan nun ding a si ti zong nihin ah philh hlah u sih. Nihin Pathian dawtmi fanu fapa nang le kei zong kan si ve. Kan nun mi nih an kan zoh tikah zohchun tlak, cawnawt tlak nun in nun ko hna u sih. Nang le kei Pa Pathian nih hi pa hi ka dawtmi ka fapa, ka lung a ka tong ngaingaimi a si. Amah bia kha ngai u a kan ti bantuk in, nawl a kan pek bantuk in, a kan forhfial bantuk in kan Bawipa Jesuh Khrih a aw te, kan Bawipa Jesuh Khrih a nawlbia te, hi a bia te hi kan i nunpi i kan zulh ko a si ahcun nang le kei zong Pathian dawtmi fanu fapa kan si lai. Cu a bia, a nawlbia Pathian dawtmi fanu fapa kan si khawhnak ding ah a zul khomi fanu fapa kan si khawhnak ding ah Bawipa nih a ngaitu kan dihlak cungah a thar in thluachuah kan pe ko hna seh.